Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇasamiṃyeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyatabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto kaṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiṃyeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesuekamekasya dasa dhammā vā tathā ariyāceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesuekamekasya tekālikakhanticcassa mettādayyānācakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittaranānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārogyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittavā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmamitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāniddhipuññasirikitimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānā sakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṃ karo, medhaṃ karo, saraṇaṃ karo, dīpaṃ karo, koṇḍañño, maṅgalo, sumano, revato, sobhito, anomadassī, padumo, nārado, padumuttaro, sumedho, sujāto, piyadassī, atthadassī, dhammadassī, siddhattho, tisso, phusso, vipassī, sikhī, vessabhū, kakusandho, konāgamano, kassapo, gotamo, metteyyo ca imasmiññeva kappe avasambhāvī. Atha paccekabuddhā vā tesvekkamekasatassa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekasatassa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekasatekālikakkhantisesamettādayānācakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhaṃ dukkarā titikkhā laghū citrā, nānārogabhayūpaddavāto, nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā, imismiñca ārogyaśālāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhāgahanaṃ sammanati. Yassa yasmato khamati, etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavāto, nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā, imismiñca ārogyaśālāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhāgahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavāto, nānābyasanavipattīhi vā vimuttiyā, imismiñca ārogyaśālāyaṃ, imismiñca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imasmiñca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhāgahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.